Los peb mloog zaj dab neeg Laj Lim Tswv Yim muaj tsis txaus. Thaum ub nyob rau ntawm ib lub zos Hmoob txawm muaj peb tug tub hluas Hmoob mus yos hav zoov nyob rau ntawm ib lub hav zoov Nuj Xiab loj nyob deb ntawm lawv lub zos li ib hnub ke ko taw. Lub hav zoov no mas muaj ntau yam tsiaj qus thiab nas noog coob heev. Peb tug tub hluas Hmoob no lawv thiaj li tau sawv kev ntawm lawv lub zos mus txog rau tim lub hav zoov thaum tsaus ntuj. Lawv mus pw kaj ntug ces lawv txawm sawv ntxov ntxov mus yos hav zoov tua tsiaj. Lawv mus yos tua tsiaj ib hnub txog ntua hnub qaij, ib leeg kuj tau me ntsis puv lawv peb lub hnab kaub laub, lawv thiaj li los mus so rau ntawm ib tsob qab ntoos loj loj siab siab. Ib tug txawm los muab su nthuav noj, ho ob tug txawm los pw txeev tiaj ntaus sab lim me ntsis. Thaum nkawd pw kiag ua ciav txiv poob pij pij pauj pauj saum tsob ntsis ntoo los rau nkawd. Nkawd txawm saib kiag mus rau saum qhov cov txiv poob poob los seb, ua cas nkawd pom kiag ib tug txiv thais liab zaum saum ib tug ceg ntoo. Tus liab tuav rawv ib lub maj npis ci ci ntawm nws sab tes. Tus liab muab kov mus kov los, ces muab pov kiag rau hauv tus liab lub qhov ncauj. Thaum tus liab npuav kiag lub maj npis ci ci rau hauv nws qhov ncauj, nws cia li hloov cev kiag ua ib tug tsiaj txawv lawm. Thaum nws rov muab lub maj npis nti tawm los, nws rov qab hloov kiag rov los ua tus liab li qub dua. Thaum nkawd pom li ntawd ua rau nkawd ceeb thiab ntshai, ces nkawd ob leeg cia li sawv tsees los muab phom thiab hnab kaub laub ev kiag. Tus tub hluas Hmoob ib nug kiag tus tub hluas Hmoob ob hais tias, Hej npawg, koj puas pom li kuv pom? Tus ob tsis hais lus li, sawv twb lub ntsej muag tuag tag tshwv tshee, ev lub hnab thiab tuav rab phom. Nkawd ob leeg cia li muab kiag tus noj noj su rub kiag sawv los hais tias, Hej npawg, los peb mus tam sim no. Ua luag tseem noj su na, ib pliag tso mam mus me. Ob tug cia muab nws rub kiag ceev ceev hais tias, Wb hais tias mus ces mus xwb mas yog koj yuav noj ces noj taug kev mus. Ces lawv peb leeg thiaj li tshawb hnyo taug roob nqis hav los mus lawm. Lawv los mus tau li ntawm ib teev, ces nkawd mam piav qhov nkawd pom rau tus noj mov. Ces lawv peb leeg tus twg los ntshai, lawv tsis muab chaw pw li, lawv maub ib hmo kaj ntug plaws los txog ntua rau tim zos. Lawv thiaj los tham txog qhov xwm txheej uas lawv pom txog ntawm tus liab. Lawv xav hais tias tus liab no yuav tsum yog tus phim nyuj vais nyob rau lub hav zoov Nuj Xiab ntawd lawm. Lawv zaj lus uas lawv los tham txog ntawm tus phim nyuj vais liab ntawd thiaj nrov ncha mus txog rau cov muam pha tua tsiaj keej keej. Lawv sawv daws thiaj sib sau tuaj mus nug peb tug tub hluas ntawd hais tias, Nej pom tus liab ntawd nyob rau qhov twg thiab thaj chaw twg? Peb tug tub hluas thiaj hais tias lawv pom nyob rau puag tim lub hav zoov Nuj Xiab uas muaj tsiaj ntau ntau. Thaum cov muam pha tuaj mloog peb tug tub ntawd piav tag qhov lawv pom, cov muam pha ntseeg hais tias tus liab ntawd muaj ib lub zoo pov haum, lub pov haum ntawd muaj hwj huaj zoo heev. Lawv tus twg los ntshaw lub pov haum ntawd, nyias thiaj tau nyias mus tua tus liab ntawd kom tau lub pov haum. Tus muam pha uas nws tua phom keej tshaj plaws los mus. Tus muam pha uas nws tua hneev xub tshuaj keej tshaj plaws los mus. Tus muam pha uas nws cuab nta npuj keej tshaj plaws los mus. Tus muam pha uas nws muaj cov dev caum tsiaj keej tshaj plaws los mus. Tus muam pha uas nws txawj ua khawv koob tua tsiaj tshaj plaws los mus. Tus muam pha uas nws muaj cov tshuaj ntxhw ua rau tsiaj los ntawm nws los mus. Tus twg los nyias khav nyias hais tias nws yuav tsum tau lub pov haum ntawd coj los ua nws tug xwb. Cov muam pha no sawv daws thiaj li mus raws tua tus liab ntawd, tiam sis lawv mus raws tua npaum li cas los tua tsis tau tus liab ntawd li. Vim hais tias tus liab no nws muaj lub pov haum, lub pov haum ua rau tus liab no hloov tau ua txhua yam tsiaj. Thaum lawv mus tua tus liab, tus liab hloov mus ua dais lawm. Thaum lawv paub hais tias tus dais yog tus muaj lub pov haum, lawv mus tua tus dais, tus dais hloov mus ua nyuj qus lawm. Thaum lawv paub hais tias tus nyuj qus yog tus muaj lub pov haum, lawv caum tua tus nyuj qus, tus nyuj qus hloov mus ua tus tsov lawm. Nws ua rau cov muam pha khav theeb no tsis muaj ib tug tua tau tus liab los li. Thaum kawg sawv daws thiaj ua siab tso tseg tsis mus caum tus liab no ntxiv lawm. Tus liab no thiab nws lub pov haum nrov ncha lug mus rau yav qab teb. Nyob rau qab teb txawm muaj ib tug muam pha tua tsiaj keej tshaj plaws, muaj lub npe hu tias Tooj Pov, uas yog ib tug laus pav tua tsiaj qus muag rau cov neeg muaj nyiaj thiab tsev neeg huab tais. Tsis tas li ntawd, Tooj Pov tus poj niam los kuj yog ib tug zoo nkauj heev, vim Tooj Pov yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj. Tooj Pov thiaj li tau mus ntsib txiv huab tais thiab tham txog tus liab no. Txiv huab tais txaus siab heev, txiv huab tais thiaj hais rau Tooj Pov hais tias yog Tooj Pov tuaj tua tau tus liab ntawd nqa lub pov haum mus rau txiv huab tais, txiv huab tais yuav muab nyiaj ntau heev rau Tooj Pov. Tsis tas li ntawd Tooj Pov xav ua tus nom dab tsi los txiv huab tais yuav muab rau Tooj Pov, nrog rau txiv huab tais tus me ntxhais ntxawm uas zoo zoo nkauj ua Tooj Pov tus niam yau thiab. Yog li ntawd ua rau Tooj Pov txaus siab heev. Tooj Pov yeej cia siab lawm hais tias yuav tsum tua tau xwb, vim rau qhov hais tias tsis tau muaj ib tug tsiaj Tooj Pov mus tua es nws yuav dim Tooj Pov txhais tes li. Tooj Pov los txog tsev ces Tooj Pov txawm los npaj nws tej cuab yeej tua tsiaj. Nws tus poj niam thiaj tau nug nws hais tias, koj txiv, koj yuav mus dab tsi? Koj niam, kuv yuav mus rau sab qaum teb mus tua tus liab uas neeg cav cav hais tias muaj lub pov haum hwj huaj ntawd. Tooj Pov tus poj niam hais tias, koj txiv, txhob mus los mas, nyiaj txiag los koj muaj tas lawm, vaj tse zoo los koj muaj lawm, tseem tshuav dab tsi thiab tsis txaus koj siab es koj tseem yuav mus tua tus tsiaj ntawd? Lub neej ua neej nyob ces muaj li koj muaj no xwb yeej zoo heev lawm. Tooj Pov hais rau nws tus poj niam tias, koj niam, txiv huab tais hais rau kuv hais tias yog kuv mus tua tau tus liab no nqa tau lub pov haum los rau txiv huab tais, txiv huab tais tseem muab nyiaj ntau tshaj no rau kuv. Yog kuv xav ua tus nom twg, txiv huab tais tseem yuav muab rau kuv thiab no ho koj niam. Kuv yuav tsum tau mus tua tus liab ntawd xwb xwb. Ua siab ntev, kuv mus ob peb hnub xwb kuv yeej los lawm. Tooj Pov tus poj niam cheem nws li cas los Tooj Pov tsis quav ntsej txog, vim rau qhov Tooj Pov lub hom phiaj yog xav tau lub neej zoo tshaj qhov qub nrog rau txiv huab tais tus me ntxhais ntxawm zoo nkauj. Tooj Pov thiaj sawv kev tuaj mus rau sab qaum teb lawm. Tooj Pov thiaj tuaj nrog cov muam pha uas mus raws raws tus liab ntawd tham tsuag tsuag tag nrho, thiab ncaj qha mus nrog peb tug me tub Hmoob ntawd tham tag nrho. Ces Tooj Pov ncaj qha rau puag tim lub me roob hav zoov nuj xiab lawm ntag. Tooj Pov mus txog ntua rau tim lub hav zoov, Tooj Pov thiaj li mus nrhiav nrhiav nrhiav, pom kiag tsob ntoo uas peb tug me tub hluas Hmoob ntawd los so. Tooj Pov txawm mus kiag rau ntawm qhov chaw uas ob tug me tub ntawd pw, mus khawb ib lub qhov taub loj tsawv haum Tooj Pov nyob hauv thiab rau tej khoom noj nyob hauv. Tooj Pov mus dam khaub dam nplooj coj los vov lub qhov taub ntawd zoo zoo, tseg ob lub qhov kom pom mus rau saum tsob ntoo. Tooj Pov txawm muab nws rab phom coj los txhuam roj ru dais thiab muab mos txwv ntim rau npaj khov kho cia. Ces Tooj Pov txawm mus zaum hauv lub qhov taub hauv tos ua hnub ua hmo seb puas muaj ib hnub muaj txoj hmoo es tus liab rov qab los ncig txog qhov ntawd. Tooj Pov mus zaum lub qhov taub zov hnub dhau hnub, txog ntua hnub thib xya. Thaum sawv ntxov lub hnub nyuam qhuav tuaj puv hav zom zaws, Tooj Pov hnov ib lub suab nrov ua av qeeg qaws. Lub suab ntawd txawm taug kev zuj zus zuj zus los rau ntawm Tooj Pov. Tooj Pov xauj kiag yog ib tug twj kum loj loj kub zoo kawg. Nws tsis tua tus twj kum ntawd vim twj kum tsis yog nws lub hom phiaj. Tus twj kum tseem taug kev ceev nrooj los txog ntua ntawm tsob qab ntoo, xam ncig pes lees tsis pom dab tsi. Tos nco xwb tus twj kum ntawd cia li hloov cev kiag ua ib tug liab. Tus liab ntawd nce kiag tus ntoo txais tsawv tsuag nce ceev ceev rau puag saum ntsis ntoo. Tus liab ncaj qha mus zaum kiag rau ntawm tus ceg ntoo uas thaum ub ob tug tub Hmoob pom tus liab mus zaum. Tus liab zaum kiag ces tus liab txawm nti kiag ntawm qhov ncauj los ua cas yog lub muaj npis ci ci li ob tug me tub ntawd hais tiag. Tus liab txawm muab lub muaj npis pov mus pov los. Tooj Pov thiaj rau ntua nws rab phom ncaj ncaj rau tus liab lub qhov tso, nyem kiag nrov poog poog poog. Tus liab poob nrov poog rau tom qab ntoo quaj nrov nrov. Tus liab quaj qw quaj qw, Tooj Pov tsis tawm li, nyob twj ywm hauv nws lub qhov taub tsis ua suab sab. Tus liab nti nti qw qw ib me chim ces suab ntsiag lawm. Tooj Pov nyob ib hnub tsaus ntuj thiab ib hmo kaj ntug tag kis tsis hnov dab tsi lawm, Tooj Pov thiaj li mam tawm los mus saib. Tuag tib tug loj kawg, tab sis tsis yog tus liab lawm, nws yog ib tug dav loj loj. Tooj Pov thiaj nqa loo nws rab riam mus nyom kiag lub qhov ncauj rua kiag. Nyob rau lub qhov ncauj pom lub muaj npis ci ci zoo zoo nkauj tiag. Tooj Pov thiaj cev tes mus dawj kiag lub muaj npis coj los saib zoo siab heev. Tooj Pov thiaj muab so tsuag tsuag qhwv kiag rau ib daim ntaub ntsaws kiag rau ntawm duav, ncaj qha los nqa kiag nws cov khoom ces taug kev los mus rau tim zos. Tooj Pov txawm los los txog rau puag nram Hmoob cov teb. Nws los hla rau Hmoob cov teb ces txawm los mus hla rau ntawm ib koog nyuag zoov uas muaj muaj lag zeb. Nyob rau ntawm koog zoov ntawd txawm muaj ib tug dej ntshiab ntshiab loj tsaus tsawv uas cov neeg ua teb los mus pheej los mus so da dej ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag thiab haus dej. Tooj Pov los txog ntawm tus dej ntawd, nws kuj sab sab thiab nqhis nqhis dej, nws thiaj los so haus dej me ntsis. Thaum nws haus dej tag, zoo li nws mus tau ob peb hnub lawm kuj tsis tau da dej, ces nws thiaj li xav hais tias tus dej ntawd los kuj ntshiab ntshiab, cia da dej tso mam mus tim zos. Txaj txaj muag ces nws tsis da dej ntawm txoj kev, nws thiaj li mus rau nram hav muaj ib lub pas dej, nws thiaj li mus da dej rau nrad. Thaum nws mus da dej, nws txawm muab lub pov haum thau coj los kov mus kov los, saib mus saib los li tus liab. Nws txawm xav saum nws lub hlwb hais tias, ua cas lub pov haum no es ho ua rau tsiaj hloov tau ua lwm tus? Kuv sim sim seb kuv ua puas tau. Nws thiaj muab npuav kiag rau nws lub qhov ncauj, nws thiaj xav kiag saum nws lub hlwb hais tias kom nws yog ib tug tsov txaij loj loj. Tam sim ntawd nws cia li hloov cev ua ib tug tsov txaij loj loj. Tib lub sij hawm ntawd txawm muaj ob niam txiv tab tom mus ua teb los txog rau ntawd. Ob niam txiv sab sab ces txawm los txo kawm kiag haus dej. Tus txiv ntsia kiag rau nrad, ua cas txawm pom kiag ib tug tsov loj loj da dej, nchos dej mas txaws zom zaws ntawm nws tej plaub. Tus txiv muaj ib rab phom, tus txiv thiaj tsawv kiag nws rab phom tsom ncaj ncaj qhov tso. Nws thiaj nyem kiag nws rab phom nrov pag rau tus tsov, tus tsov vau kiag rau hauv dej, nws tsawv kiag nws tus poj niam tes, ces nkawd sib tw khiav los mus, tsis ev nkawd ob lub kawm li lawm. Tooj Pov tuaj mus tua tus liab muaj pov haum tau ib lub hlis tsis pom rov qab los txog tsev. Txiv huab tais thiab nws poj niam thiaj tau xa ib co tub muab xo tuaj mus nrhiav nws. Thaum lawv tuaj txog rau ntawm lub zos Hmoob, lawv nug hais tias puas pom Tooj Pov tuaj txog rau ntawd. Cov neeg nyob hauv lub zos hauv hais tias lawv kuj pom Tooj Pov tuaj. Tom qab nws nug cov muam pha tua tsiaj thiab peb tug me nyuam tub tag, ces nws mus rau tim lub roob hav zoov Nuj Xiab lawm. Txij hnub ntawd los lawv kuj tsis pom Tooj Pov, lawv xav hais tias nws twb rov qab mus tsev lawm, lawv kuj tsis paub txog. Cov tub muab xo thiaj rov qab mus muab xo rau nws poj niam thiab txiv huab tais li ntawd. Tau ib xyoos tom qab los tsis hnov nws xov, Tooj Pov tus poj niam zoo zoo nkauj thiaj li mus yuav ib niag tub ntsuag lawm xwb. Tus tub ntsuag cia li los tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj thiab lub neej nplua nuj. Txiv huab tais tus ntxhais ntxawm los mus yuav ib tug tub huab tais nyob rau lwm lub teb chaws lawm. Zaj dab neeg muaj tsis txaus los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias koj yuav kawm tau me ntsis. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.